J'aurais dû lui dire que c'était comme un rêve, radieux et parfait à son image. J'aurais dû lui confier la fierté et la reconnaissance d'être à ses côtés. J'aurais pu croire que tout irait bien. J'aurais pu lui dire « tout ira bien ». Mais j'aurais menti, sans encore le savoir. J'aurais dû l'avertir que, dans l'ombre de mes pas, à l'affût de la moindre faille, se terre le monstre. Présence intangible, vicieuse, vorace. J'aurais dû lui confier mes peurs, mes angoisses, mes doutes. Peur de l'inconnu, peur des inconnus. Il te déteste déjà. Angoisse de ce qui dort dans l'obscurité. Doute sur ma légitimité, sur mon droit à faire partie de ce rêve. Tu n'es rien. Le monstre se nourrit. Il se gorge, gonfle et jamais n'est rassasié. Il enfle jusqu'à m'écraser, jusqu'à ce que ce soit moi, l'ombre de ses pas. Une ombre. J'aurais dû lui dire que je ne me reconnais pas dans la glace. Aurais-je su lui dire que lorsqu'on me tend le miroir, c'est le monstre que je vois dans le reflet? Comment tu es le monstre? Comment tu es le monstre? Tu ne peux pas me tuer. J'aurais dû lui dire ma vulnérabilité. La lumière m'éblouit. Cache-toi. Nous étions dans une constellation. Cache-toi. Trou noir parmi les étoiles. J'étais aveugle. Les yeux fissurés, les iris fendus. L'obscurité offre le réconfort. J'aurais dû lui dire que j'ai su aimer. Imbécile. Que le monstre a tout rongé, ne laissant qu'une carcasse qui ne connaît que la haine de soi. Idiot. Et la terreur de souffrir encore. La douleur est ta seule réalité. J'aurais dû lui dire. Le monstre prend-il vraiment ma place ou me dénature, faisant de moi un arbre pourrissant parmi des pousses florissantes? Tu es déjà pourri. Souillant le doux parfum de l'amitié par une amertume tenace. Tu ne vaux rien. Avilissant le rêve pour le transformer en cauchemar. Tu m'as tout caché. J'aurais pu lui demander comment tuer le monstre, si ce n'est par mon trépas. Tu fais semblant d'être vivant, alors que tu es déjà mort. J'aurais dû lui dire que je n'ai jamais voulu finir ainsi. Privilège gâché. Fierté blessée, plaie ouverte sur ce qui reste de mon ombre, l'abjecte évidence que mon pire ennemi n'est personne d'autre que moi-même, la vive douleur de décevoir ceux qui nous sont chers. Tu n'es rien pour ceux qui te sont chers. Tu es le monstre. Tu es le monstre. Tu ne peux pas me tuer. Tu peux te tuer. Tu n'es plus rien. Au point de nos retours, j'aurais dû lui dire : est-il possible de renaître ?